Taibang mapugi thogyal phanglaba tompokna lairemba adugi khongul lirakhibani adubu achauba pangal laba yongjaw amana magi lambida thing pirakhi hira mani mukta lanthokdana tompok pu maithem tawrai mukta singda miyaw pokpok trabada nan singnare hojikti makhoi ani mayong nabatar Yongjaw adubu maithiba piramlaga tompok amamma surungi lambida lairemba adugi khongolleri ikhang khangawdana pumam mamchin kirame adudagi amuk an thoraklabada ningthi jaraba konungum labum pham amada leptuna leramle Thawna pharaba hairem lamdumgi pakhang nahak mafam asida soidana mak yorkani haibase aina khankhibani adu nahak aina yorkani khankhiba matam atumaktadi yorakhidre nahak na iphamda yorokliba matam masidi thengmankre Paral gi kinaraba laifam len asida ei bungai nuna leremlegi nahak khanano khana oigini Leibakki maram lai koi pungi ten chubaning thawi mamo tampa sanaya ai sakhang bidraba majai be mani haiba oi thuktabani kamdauna chara sabi khutta akrabi majai be mana laifam len asida maram lai koi pungi chanu tampa so raiba manatti Jara sabi gumba Heloy amana hektama maithiba pigiraba natte hojikti Paral pumba igi khubam nungda leirabani nahakna igi nakta laklabanina nafamna thawayak chang animak kathokjarage adudagidi adomna ning thawrel ayakna leimarembi oiduna taibang pan apumbagi mapu oiduna palasi Nate nahak ining thau ten chubugi mamon masai be matam phanate maya tawduna kari nasagi saktam loliban thuna mak nasagi nasak taw aduga ai lambi thado Kamdawi hojikti ai mayagi shaktina nangi panggal loksinga pumamangalledana nasak na daw sangkholaba nagullairaba nangbo aina ilailain thadokadamanatti aina pamlabadi nangina thwai phau lokthokpa yarabani adubu ai yengkigani Maramdi nahak asama miyoiba manatti karigummada Paral jivraj wai puroi boiba phangdaba thoknamti nahak wai puroi boina loksangani asumna tompokti angawbugi matawgum masana masawo masak khangjadana leikre amaromda
ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. Thawna pharaba taibang pakhang asidi atai ama natedana Paral ningtho aliwagi sayoni phai nakhoi parol na ai puroi thawai laukibani samrat natre haraga nakhoi ani manungda madi soidana ai nupa wengani maduginamak ai asing saktam masiamo anna halaktana naba taibang miyoy bagi nupi amagi saktam oina bagi namakta majai de matam phabu samrat ki makuttu mun tai pan thabada phaba oiraroi sara chabi hadi pap chelabi Heloy amsu thengnaga balai Ching lai natana lai sab koyom lai natana lai saduna parhalgi yellow param purambu thakha onthok liva mihot minai tauriba sara sabi marum de leplaga khujin thorang liva tang yalu haibi lin namo nahak kamdahon mapam asida layramliba ngasidagidi nahak amohok hanna mahusagi patalgi sarang aduda hanjan batare nahaki mayagi sakti pomnamaksu ngasidagi mangkragani Jingbungan bahaiba ahal ringi wai sing loiram loi phatringai tang yeluksu magi tawbang matik sing uthorga magi hu selaba mayagi sakti yauraba mainil adu kamthok laduna jingbungan ba tamlakla Tunamak ahal adugi masa pumbada yasinduna karak laksil Yes, di gyan manglo redana. Majai be magi saktam lauraga. Aingon na maya torum liwasidi. Ipai mo singungan magi masa pumbada. Maray tasin na yeliba dam tirabalin na siway katari. Si dama mapu nanay butaw dyan yuko. Kamdo imay siya. Nasi ditang yaluki kutta
Tawai Tavatare Tang Yaluki Tawak Tauram Aning Pam Bade Kai Tingai Kadava Jiva Matasu Malem the Thamdara Tang yalu haibi ai nakpu thawai phau di lobi roi tai bang jibani lan da bangam manate khallo bani adu nakti mamal laitraba hing magi maram laitraba jiba ma oiramne ipa ki tompak lenna mom masiu lem thaba yadre Leibakki TOMPOK Tang jaluk hai bi lin na mo mase sum na giya sambalin na manatti yam na matik magulay balin ni haujik mahu thadok pa yadre ipadi magi khungulli da ba yadre tam thira balin na mo masina 소이드나목 미호이버기 마탁타 라만 싱락가니 하우직수 파랄기 미호이버 브라자싱 파랄기 마요람담 마시다기 얌나 라빠 마팜다 아와바 kaya mayoknaduna lele Paralgi anobaning tawa malagtri makaidi makuyo ngakchen ba haibase Leibakki thongi TOMPOK na mapai bunga singbungan magi saisu do laimai digi lokhattuna mapadu sinnarami ipai bunga na lakpiduna nasabu magi mayagi langdagi nanto alamdrabadi nasadi onthongna thinu khudong thibanangam lagani pai bunga na pukning sang na taro ipa wa haigi TOMPOK ipa na maram laikoi wungi tamong surungdagi purok piyayese namon na sinnaragi magul lairabiyayese atay hamanati paral upal hairiba paral pumbagi khoido oiriba mapam adubu ngakpi kaisi kaya kaubi hanubi amagi yetang mamamitni kaisi kayagi oy thang mamit na sara sabigi kutta laibani kaisi kaya ngamdaba laite magi mamit ani asibu pirabadi mangonda niruba kuding pinabigani wayalu haibata wayan mangambini haujekti nahaki pangal lawsing na kaisi kaya ulaksin ngadoribani TOMPOK nahak na thoram mase soidanamak mai pang thok pangangani haibase thajabadagi ipan hayayase sinnangadoribani Haujikti yai adu nahaki haksang da tinkre adu nahak na pam mikupta nahaki nakut magdada pangani ko ipagi TOMPOK padi tinta bayadre paralgi laimai da hinguna layawliba yelaw mi singbo ngak selu da bayadre makoy soidana kudong tibanang lagani
Hauji nahaki Tindaba yadraba ahanbana thaudangdi Majai bema tampasnabu phangnanaba thiba haiba si Majai bema do hinglam khigadra Karamba phibamda leiramgani haiba ngamdrabani do Ipa ibungogi nayathang pangthoknaba honajagi Thawai pamuba leitana Paralgi mafam sinthungna chattuna Majai bemabu thijagani Taibang mapuna thaujan biduna Majai bemasu hinglamba oirasnu ipa ibungo Asumna tompok singungan ba haiba ahal aduga Angakpa surung adugi mapan na thorokla